Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр эһиги акцент биэриини көрөҕүт. 2018 сылы дойду президенэ Владимир Путин волонтер уонна добровольчество сылынан биллэрбитэ. Саха сиригэр волонтерство уонна добровольчество киинэ 2011 сыллаахтан тэриллэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Киин дириэктэринэн үлэлиир Айыллаан Винокуров. Кини бүгүн биһи биэриибитигэр ыалдьыттыыр. Айыллаан, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айыллаан Васильевич Винокуров ахсынньы 31 күнүгэр 1995 сыллаахха Нам улууһугар төрөөбүтэ. 2014 сыллаахха Нам улууһун иккис нүмердээх орто оскуолатын бүтэрбитэ. Билигин Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психология үнүстүтүүтүн үһүс кууруһун устудьуона. 2017 сыллаахха волонтердары кытта үлэлиир киин дириэктэринэн анаммыта. Айлан, көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан бу дуоһунаска хаһааҥҥыттан үлэлииргин билиһиннэриэн дуо? Мин бэйэм Нам улууһун Бартаһан нэһилиэгин төрүттээхпин. Тон бу 2014 сылаахха Нам иккис нүмердээх орто оскуолатын бүтэрбитим. Онтон маны Дьокуускайга бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка институт психологии үөрэнэ киирбитим. Ол кэннэ бу ааспыт сылтан 2017 сыл январь ыйыттан бу Саха сирин волонтердарын кытары үлэлиир киин директорынан үлэлиһиджабын. Оттон бу бары билэр курдук кырдьык 2018 сылы биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин волонтерун доброволец сылынан биллэрдэ. Онон дьэ быйыл биһиэхэ олус күүстээх үлэлэр барыахтара. Именно бу Саха сирин добровольцы хамсааһына инники сайдыытыгар бу инники атын хайысхаларынан эбии үлэлииригэр күүстээх үлэ ыытыллыаҕа. Онтон бу Саха сиригэр добровольчество киинэ хаһааҥҥыттан уонна хайдах үлэлээн саҕалаабытай? Тобой биһи киимитин туһа кэпсиир буоллаххына биһи кииммит 2011 сыллаахха тэриллибитэ. Ахсынньыга. Вот бастакы сүрүн сыала-соруга диэн бу Саха сиригэр волонтерство хамсааһын тэрийээһин уонна биһиэхэ буолар бу Бэһис Азия олорунньуутуларыгар волонтердары бэлэмнээһиҥҥэ анаан-минээн оҥоһуллубута, тэриллибитэ. Ол кэннэ дьэ бу Бэһис Азия олорунньуларыгар 1000 волонтеру үлэлэтэн баран кырдьык бу үчүгэйдик үлэлиир эбит волонтерскай хамсааһын биир республикабытыгар наада диэн бэйэлэрэ сүрдээх тэринэннэр бу икки сүрүн хайысханыладынар социальный уонна событийный волонтерство диэни хайысханыладынар күүскэ күн бүгүҥҥэ дылыттан күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Онтон уонна өссө ханнык улахан тэрээһиннэргэ холобура Саха сирин волонтердара кыттыыны ылбыттарай? О, биһи Саха сирин волонтердара дьиҥэр оттон кыттыбыт улахан тэрээһиннэрэ буолунай. Киһи уже тарбахха ааҕан сиппэт. Онтон бэлиэтиир буоллаххына, биһиги Сахабыт сирин волонтердара бу биһиги кииммит тэриллиэҕиттэн араас олимпийскай оонньууларга Сочига ыытыллыбыт, Бразилияҕа ыытыллыбыт, Кореяҕа ыытыллыбыт, Кытайга ыытыллыбыт араас олимпиадаларга, араас универсиадаларга кыһыҥҥы буоллун, сайыҥҥы буоллун универсиадаларга Казаньҥа, Казахстаҥҥа, бу азиатскай оонньууларга Ашхабадка баран кэлбиттэрэ былырыын оҕолор. Онон сүрүннээн биир саамай сүрүн мероприятие буолар бу Сочи куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы устудьуоннар уонна эдэр ыччат фестивалигэр төрдүн волонтер баран кыттыыны ылан кэлбиттэрэ. Онтон билигин Саха сиригэр хас волонтер барый? Онтон бу билиҥҥи туругунан биһи ааҕан көрүүбүтүнэн алтан аартан тыһыынча волонтер бар. Ити буоллаҕына биһиги бу куорат үрдүнэн баар общественнай хамсааһыннарбыт, республикабытыгар баар добровольскай хамсааһыннар, онно бу именно добровольскай хамсааһыннар занимаются дьоннор булбакка атын атын общественнай хамсааһыннар добровольскай направлениеларын волонтердар эмиэ ааҕыллан тураннар алтан аартан тыһыынчатын тахса волонтер буолан турар. То тихий правотын биһи быйыл элбэтэр инибит өссө элбэх буолуоҕа бу дойду үрдүнэн биллэриллибит 2018 сыл доброволец волонтер сыла итиннэ күүскэ хайыаҕа диэн эрэнэбин. Антон дьэ бу доброволец уонна волонтер сыла биллэрибитинэн сибэстээн туох тэрээһиннэри бэлэмниигитий республикаҕа? Ото бу билигин биһиги республикабыт республикабытыгар 2016 сылга план бэлэмнэннэ. Республиканский план мероприятий диэн. Ол онтуйбут биэс хайысхалаах. Онтон бастакы хайысханы кэпсиир буоллаххына, онтон үксэ дөкүмүөн үлэтэ. Биһи бу нормативно-правовой базабытын сайыннарыы бөҕөргөтии буолар. Иккиһинэн, онтон бу основные республиканские мероприятия диэн буолар. Бу республикабытыгар барыта ыытыллыахтаах улахан мероприятиялар. Үһүс разделынан болар бу самый главный быт дни единых действий в муниципальных районах и городских округах Республики Саха, Якутия, Республика Добра диэн акция бар. Ити акция кэриҥинэн бу биһиги республикабытыгар араас мероприятиялар ыытыллыахтара. Хас ый бэһис чыылатын аайы иҥин араас мероприятиялар буолуохтара. Тоҕо бэһис чыыла диир буоллаххына бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин 2017 сылга укаас таһаарбыта. Празднование дня добровольца волонтера диэн 5 декабрьга. Ити укаас таххан да бу эрдэ биһи холобур аан дойдутааҕы волонтер күнэ бэлиэтиир буоллахпытына биһи билигин Россия волонтерун күнүн бэлиэтиир буолабыт 5 декабрьга официально. Ол иһин бу хас ый аайы бэһис чыһылатыгар биһиэхэ республикабытыгар улахан тэрээһиннэр буолуохтара. Бастакыбытын бу бэһис февральга хаҕалыыбыт акция тысяча добрых тысяча добрых дел диэн. Ол эбэтэр биһи республикабыт үрдүнэн ити бу сыл иһигэр 1000 үтүө дьыала оҥоһуллуохтаах. Ону биһиттэн 36 муниципальный тэриллиигэр аардахпытына биирдии район иккилии-үстүү акция биир ыытыахтаах. Вот. То ол акция туохтаҕына туга суох, туга суох, бобуллуута суох, киһи хайдах баҕар бэйэлэрин районнар бэйэлэрин токуйдарынан ыытыахтаахтар. Үтүө дьыаланы оҥороннор дьоҥҥо көмөлөһөн. Ол оройуоннар оҥорон ыыталлар дии. Оройуоннар оҥороллор, бу куоракка оҥоһуллар, араас общественнай хамсааһыннар оҥороллор. Онтон анаан улуустары кытта туох үлэлэр барара туралларый? Онтон анаан улуустары кытта диэн биһиэхэ билигин бу 2017 сыл түмүгүнэн биһи билэрбитинэн именно бу устаабынан добровольческий хамсааһын дьарыктанар общественнай хамсааһыннарбыт түөттэр эрэ. То есть бу юридический регистрациялаах официальный үлэһит хамсааһын түөт эрэ. Ити биһи бастан туран ити чыгылабын үлэтиэхпит. Тоойдахына билигин бу общественный хамсааһын юридическай регистрация туох былаанна хайдык даҕаны граҥҥа, субсидияҕа, ол эбэтэр конкурстары кыттар бырааба суох. Кини хайаан даҕаны юридический регистрациялаах буолуохтаах, салайааччылаах буолуохтаах, ол иһин биһиги цифраны өлбэтиэхпит. Оны этэр буоллаххына улуустары кытта үлэбит биһиэнэ буолуоҕа быйыл именно сөһөппүтүн курдук добровольцы хамсааһыннар сайыннарыы элбэтии уонна добровольцтарбыт ахсааннарын элбэтии болар. Онтон бу элбэх паайа улахан ма тэрээһиннэр ыытыллар тураллар дии. Холобура, аан дойду чемпионата футболга. Футболга. Пхеньянга туох Олимпийские игры. Онно кыттан баҕалаах волонтердар бааллар дуо? Бааллар бөҕө була дии. Биһиттэн бу этэр хайырбытынан биһиги республикабытыттан Пиньянга, Южной Кореяҕа Олимпийскай оонньууга икки волонтер барар. Иккиэн кыргыттар бу отбору ааһаннар бу бастакы февральга уже көтөөрү сылдьаллар. Бастакы февральга тиийэннэр кинилэр Олимпийскай оонньууга буолбакка Паралимпийскай оонньууга эмиэ үлэлииллэр. То есть кыргыттарбыт бараннар икки ыйы быһа онно үлэлиэхтээхтэр. Март ыйы ортотугар биирдэ кэлэллэр. Вот икки кыз отбору ааһан үлэлии сылдьаллар. Онтон ити аан дойдутааҕы чемпионат футбол чемпионатыгар буоллаххына биһиги былырыын бу республикабыт ни Якутии в Санкт-Петербурге барһадьаннар сөбүлэҥ түһэрсэн кэлбиттэрэ. Ол сөбүлэҥ кэркэрэтинэн кэркэтинэн биһиги Сахабыт сирин волонтердары бу аан дойдутааҕы чемпионатка Санкт-Петербург куоракка үлэлии барыахтаахтар. Онтон тойу билигин үчүгэйдик өссө быһаарылла илик. Хас киһи барара туох билигин кэпсэтии бара турар. Бу Санкт-Петербург правительствотын кытта биһиги республика правительствота. Оттон бу күннэргэ биллиэҕэ диэн эрэнэбин. Дьиҥэр туох основной отбор бүппүтэ. Ону бу Санкт-Петербург губернатора биһиги Егор Афанасьевич этэн бу Саха сирин волонтердара үчүгэйдэр үһү. Егор Афанасьевич волонтердаргын ыларыс диэн эппитэ. Вот ол тын кэркэтинэн кинилэр сөбүлэһэн түһэрсэннэр билигин биһи волонтердарбыт эбии набор оҥороннор биһи волонтердарбытыгар Санкт-Петербурга үлэлии барыахтаахтар чемпионакка. Онтон сааһынан хаччыктааһыннах ту? Добросхам сааһыҥа уопсайынан. Добросхам сааһыҥа уопсайынан сааһынан хааччахтааһын диэн хуох 14 саастарыттан дьиҥэр тон хамсааһын киириэхтэрин сөп 14-төртөн төрөппүт көҥүллээх онтон уонна дальше туохта хааччаҕа суох. Киһи хас баҕар сааһыгар дылы добровольцы хамсааһын киириэн сөп, кыттыан сөп бэйэтэ. Айыллаан хоруйдарын иһин махтал. Бу сыл эйиэхэ элбэх ситиһиини аҕаллын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, эһи аксан берини көрдүгүт. Көрсүөххэ диэри.